Selle ära mölise Mattias. Kätte nüüd ilusti kenasti reede kell on. Meil siis 3.01 hommikul. 4 tunni pärast pean olema mina Maihit siis asendama Indrekut, kes siis on möödunud nädalavahetusel viis seda kõige vahvamat sündmust, millest tõttu vajab ka tema ühte niukest puhkusepäeva. Aga enne veel, kui me alustame nii-öelda siis minu selle niukse teema blogiga, tuleb üks asi meil siis kohe siit eest ära saada. Nimelt meie vana hea montaas lihtsalt. Alama katuste tulega hõljuvad sõnad su suunas. Võin murdama seinu. Võin pöörata päin, kuid selleks, et näha mind siniselt särab, nii siniselt särab hing. See on mu sinine tõde, sinisilmselt sin-sin-siti, siniselt põlen. Sinise leegiga põlen, sinise leegiga põlen, sinise leegiga põlen. See on mu sinine tõde, sinisilmselt sin-sin-siti, siniselt põlen. Sinise leegiga põlen, sinise leegiga põlen. Main oli kindlasti üks tugevamaid esitusi sellel sündmusel. Veel mõeldis mulle kindlasti ka Iiris ja loomulikult Vadeva. Kahju, et päris paljud just tugevad esitused jäidki nüüd siis televaatajatele kaugemale, aga kui sa vaatasid striimist, siis sa ilmselt neid vahvaid esitusi ka nägid. Aga eelnevalt siis sellele peole lasin ma oma sõpradele reageerida minu outfitile. Ma ei tea, kas ma tohin vaadata seda üldse. Su boyfriend on siin. Ma arvan, et Tommi, su ema ja isa on ka väga rõõmsad selle särkiga. No te ei teagi seda. This is something. Sa ema, ei saanud teist särkiga, et ta nagu toetav ema oleks saanud. My boobs are so out. Mine ära. Tule, teeme koos ja reaktsiooni. Ma olen näin. Teeme reaktsiooni koos. Mille peale me reageerime üldse? Mis see reaktsioon on? See on tema või? Jah. Kindel, et see väga ilus on. Mina, tule ära, siis mis sulle ei meeldi? Mina oleks väga meelitatud, kui sa kannaksid nagu sellist särki minus, sellises pesus. Ma näin seda pilti juba. Saada mulle ka see pilti. Oota, aga kas midagi seal allpool oli ka või? What? What? Väga see... Ei ole! Väga essential! Oh my god! Me neid tuleb mõelda, ütleme 20 tükki ja 100 eurot on each. Tegelikult ei tule mitte kunagi, neid ei tule mitte kunagi. Kõik võib ilmselgelt hetkel veel tunduda väga-väga segane, aga oodake, kohe. Toome natukene selgusse maja, kohe ma näitan ka teile üks klippi, kuidas me reageerisime sellele siis, kui Liina osutus selle vahva auhinna võitjaks. Ta ei näinud eelnevalt seda pilti, nüüd ma näitan, näed. You motherfucker! You got one motherfucker! Nice! You did it! You broke the internet! See pule! Mis sul siin sees on? Secret staff! Mik on korras? Okei, igal juhul ma ei saa aru, nagu ma viit paan, ma hakkan ka pisardama, et see Liina seda pisardama näe. Kõik, kes nomineeritud olid, loomulikult olid väga väärt seda ja loomulikult kõik võitjad olid väga kümpi valitud. Mul on ainult hea meel, kuidas see kõik välja kukkus. Aga põhipoint sellel videos, see clickbait, mida ma tegid Mattias Naan ja nööp. Ja olemegi siin siis mina Mattias Naan, hashtag Paitu ja Eesti vaadatuimi youtuber. Ema tõenäoliselt, aga ühesõnaga, tema ema on kindlasti hambaarstist võrrelge meie hambaid. Ma ei taha näita. Näita, sul on nii valged hambad. Ma on proteesis. Sul on hämmast. Sul on nagu LA hambad. Sul on LA hambad. Ütle, et sul on LA hambad. LA hambad. See on kogu see tasuta content, mis sa täna saad. Ja see on 5 euri minut. Ema tõenäoliselt. Nii ebamugav olla praegu. Oi, oi, oi. Tule ära mölise, Mattias. Samet mees. Suigel me oleme sõbrad. Kohe näed, vanad sõbrad. See on viimuse nadala jooksul. On juba... 3 videot juba väljas, eelneva 2 kuu jooksul ei suutu tüüp ühtegi teha, nii et ma ei tea, kuhu see tee mind viib. Igal juhul, info nupul ole märku, kas sa tahad sellised lühemaid sutsaka vlooge või siis pikemaid tavalisi, mille sa leiad ka siit info nupult näiteks eelmise nädal oma. Ma ei oska veel mitte midagi lubada, millal tuleb järgmine video, nii et selleks, et hoida nüüd kursis, vajuta all seda subscribe nupu, sülitka sisse kõik need kella nupud, et sa saaksid selle notificationi kätte. Ja loomulikult, kui selle see video meeldi, tahaks ensumoodi öelda, aga trademark võtab mult jälle raha äkki ära, nagu ta eelnevalt seda asja öelda, nii et
popsa seda nuppu, paneme teid. Näeme järgmises videos ja vaatame nüüd, kuidas Hensu tantsib 5 sekundit. Ebaprofessionaal, nagu ma olen unustasin, ma ilusti lõpetada selle korralikult ära, aga nagu näha, ma ei valetanud, ma olen siin ja minu kõrval on Uudo Sepp, kellega ma siis hommikul seda saadet ka siin juhime. Täna ja homme olen ka, kui teha hommikul piisavalt vara viitsid ärgata. Uudo Sepp, ma olen Jüri Pootsman, mida kas sa tegid... Meeldib tutvuda! Ma ei tea, kas sa tegid sellest nalja või sa tõesti ei tea. Ma mõtlesin nagu, et jah, Uudo Sepp, aga ikkagi, mis seal ikka, näeme teiga varsti millalgi iganes. Auf Wiedersehen, tschüss! Bye! Kust see teid särke müüakse? Alt ligi teab, descriptionilt teab selle.